Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада аҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хаҭала игәеиҭеит. Аиҳабыра реилатәараҿы ача ахәԥса 2 мааҭк ацырҵеит, ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аԥсахрақәа аларгалеит. Афотоцәыргақәҵа «Уаҵәы аиааира иамшхом» захьӡу аатит ацәыргақәҵатә зал хада аҟны. Аԥсны Ахада агәаҭарақәа ирыциҵоит. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟа зеиҭашьақәыргылара иаҿу аобиектқәа дырҭааит, иҭиҵааит аусурақәа рымҩаԥысшьа. Тараз Шамба ихьӡ зху апарк ақалақь ззырԥшӡо, ауааԥсыра бзиа ирбо аԥсшьарҭа ҭыԥқәа иреиуоуп. Араҟа мызкы инеиҳаны аус мҩаԥгатә нап аркуп Аҟәа ахадара абзоурала. Аӡыршәаҿы иҭаз аԥсыӡқәа макьаназ Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы иҟоу аӡҭачахь ииаргеит. Араҟатәи аӡыршә дырҿыцуеит, апарк ахаҭа аҵакырадгьыл зегь шдырҿыцуа еиԥш. Раԥхьаӡа инаргыланы аӡы ацарҭа иадҳәалоу аус мҩаԥгатәқәа нагӡан, ишьҭаҵоуп 600 метра инарзынаԥшуа аҩармҩангагақәа. Уи анаҩс ауп адгьыл ариашара, иҩаз аҵлақәеи ақәыци уҳәа рхыҵәҵәареи, иԥхасҭахахьоу ахаҳәҵәы ақәхреи ианалагаз. Уажәазы аус мҩаԥгатәқәа реиҳарак нарыгӡахьеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара апарк ахьаҳагӡоит ҳәа азгәеиҭеит аргыларатә муниципалтә наплакы адиректор Асҭамыр Ԥлиа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа изеиҭеиҳәеит апарк аҿы индоевропатәи ателеграф иаҵанакуаз аҭоурыхтә ҵакы змоу ашьаҟақәа ареставрациа рзура ишаҿу. Урҭ 13 шьаҟа ыҟоуп. Апарк аҿы аусурақәа ахыркәшарахь ианнеиуа аамҭазы иааганы апроект ишазгәаҭоу еиԥш рҭыԥқәа рҿы ишьақәыргылахоит. Мы очень надеемся, что этот парк будет очень таким привлекательным местом для наших жителей, для туристов. Вот насаждений очень много, высоких деревьев много, тени много, поэтому особенно летом будет большое удовольствие здесь отдыхать. Это центральная часть города. Бюджет у нас здесь, конечно, он изначально был очень большой, вот, там порядка 30 миллионов, но мы на 17 миллионах остановились, и это всё городские деньги, делаем за свой счёт. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агәаҭарақәа ирыциҵеит Аҟәатәи ашьхаҿы. Уаҟа ашықәс алагамҭазы ихацыркын актәи арка аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Аус иадԥхьалан ареставрациазы аспециалистцәа, аусурақәа актәи рыхәҭа хдыркәшахьеит. Уажәазы аусҭацәа рнапы алакуп арка аелементқәа реиҭашьақәыргылара. Анаҩс Аслан Бжьаниа дҭааит ацҳа ҟаԥшь, араҟагьы аусурақәа ахьынӡанеихьоу гәеиҭарц. Ахада еиликаауан ацҳа амаакыра ԥшшәыс иаиуа аиҭашьақәыргылара ашьҭахь. Ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, ажәытә ишыҟаз еиԥш ҟаԥшьыла ишшәхо. Анаҩс Аслан Бжьаниа дҭааит Урыстәылатәи атәылахьчара аминистрра архәҭақәа иртәыз аԥсшьарҭа ҩнқәа МВУ РВСН ҳәа изышьҭоу. Акоммерциатә директор Иулиа Кулиева лажәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа актәи аетап ахыркәшара азгәаҭоуп нанҳәа мзазы. Асасцәа рыдкыларазы иазырхиахоит 600 ԥсшьарҭа уада. Аҩбатәи аетап азы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа анхыркәшахалак, иааизакны аусура иалагоит 800 номер. Очень сложный здесь был рельеф, для того, чтобы всё выправить под плитку, конечно, приходилось много отсева всего здесь, чтобы привести это в одну структуру. Но на данный момент всё очень, очень даже хорошо получилось, с учётом того, что мы пытались максимум того, что можно оставить для памяти. Очень у многих в памяти этот комплекс, кто когда-то давно приезжал, здесь останавливался. МВУ РВСН ҳәа изышьҭоу иаҵанакуа ахыбрақәа руак аҿы еиҿкаахоит аҿырхиареи апластикатә хирургиеи рцентр. Уи атәы еиҭалҳәеит амедицинатә маҵзура аиҳабы Оксана Полякова. Лара лажәақәа рыла, урҭ арҭхоит ҩеихагылакны иҟоу ахыбрақәа руак аҿы. Это блок на втором этаже, операционный блок, да, то есть это многопрофильная операционная, это малая операционная. Здесь будет собственное центральное стерилизационное отделение, да, и здесь палата интенсивной терапии, и здесь располагаться будут врачи. Сюда дальше идут ординаторские, да, то есть и палаты для пациентов. Аслан Бжьаниа иара убасгьы игәеиҭеит аинвестор иазԥхьагәеиҭаз апланқәа рыла аӡиабасла ацҳа ахҵра иахьалагаз аҭыԥ. Беслан Ешба ишазгәеиҭаз ала, ари ацҳа апроект аиқәыршәараан аспециалистцәа ирыдҵаалеит акәша-мыкәша акагьы иаԥырхагамхарц азы. Агәаҭарақәа рнаҩс Аслан Бжьаниа Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩцәа дырԥылеит. Инарҭбааз аилатәара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, иара убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Инеиҵыхыз аилатәараҿы Беслан Ешба иҟаиҵаз ажәахә аҿы ашықәс азыбжазы ахашәалақәеи ахарџьқәеи дрылацәажәеит. Иажәақәа рыла, аҳҭнықалақь абиуџьет 1 300 миллион мааҭ инарзынаԥшуа ишьақәыргылан. Еиҭеиҳәеит Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟнытә ақалақь ишазоужьыз 18 миллион мааҭ инареиҳаны. Урҭ аԥсабаратә цәырҵрақәа рыхҟьаԥҟьақәа рырҽеира иазыркит. Беслан Ешба инарҭбааны дазааҭгылеит ақалақь ахадара ган рацәала имҩаԥнаго аусура. Аилатәара иалахәыз адепутатцәа Аԥсны Ахада азҵаарақәа ирҭеит. Еиҳарак излацәажәоз апарт-отельқәа рыргылара иадҳәалоу азҵаарақәа роуп. Аилатәара цон ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы рыдыркылеит. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма ақәҵара аиҭакра алагалара, Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыдаҿы иҭахаз рҭаацәарақәа аҳәынҭқарра аҿынтә аԥара рзоужьра, ача ахәԥса ҩ-мааҭк ацҵара уҳәа аиҳабыра зхәаԥшыз азҵаарақәа рацәоуп. Инеиҵыху ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аԥсахрақәа алагаларазы аминистрцәа ахәаԥшырц ирыдигалеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа. Иара иазгәеиҭеит апрограмма иазоужьу 100 миллион мааҭ аԥара аҩныҵҟа шакәу аиҭакрақәа ахьазԥхьагәаҭоу, иҟоуп проектқәак аԥара ахьацҵатәу, иҳәеит Џьопуа. Аминистрцәа реилазаара излашьақәнарӷәӷәаз ала, ҳара иҳамаӡам азин, иара ишьақәыргыламкәа аԥсахра аԥарақәа, ахарҭақәа рыҩныҵҟа аиагара. Убри аҟынтәи, нас, ҩажәак абри сҳәоит, ари зызку убри ауп, нас, алагалақәа ахьаҟарҵо, ҳара апроектқәа ҳадызгало, нас, еиԥшны зегьы ишаҳҭаху еиԥш акәымкәа, дара иаҳа рхырхарҭа изыманшәало иахьа иаҳзаарго азыҳәан иҟоуп ахырхарҭақәа ирацәаны иахьаларҵаз, аԥара иаҳа ирацәаны иахьаҭаху, иҟоуп ахырхарҭақәа, нас, иаҳа имаҷны иахьааргаз. Уажәы иаҳҳәозар, нас, ақыҭанхамҩа алыҵтә аус адулара 30 миллион ахьазоужьыз, 12 миллион рыхоуп иҳауз, нас, иазгәаҳҭартә еиԥш иахьа аус здаҳуло. Аха убри аҟынтәи даҽа хырхарҭак иаҳҳәап, аҵиаақәа рааӡара аҟын ақыҭанхамҩа иаднагало 30 миллион аҭыԥан, 36 миллион аԥара зҭаху. Убри аҟынтәи азин ҳашәҭозар, абра нас иҟоуп иара ацифрақәа, иара абри иаҳзоужьу абиуџьет аҟынтәи аԥара аҩныҵҟа ахырхарҭақәа быжь направлениак абас аԥсахра ҟаҳҵеит, иаҳа иахьыманшәало, иара аус здаҳуло ақыҭауаа иаҳа ишырзыманшәало ирзыҟаҳҵо ахырхарҭақәа рзыҳәан. Аминистрцәа ахәаԥшразы ирыдгалаз ақәҵарақәа рахь иаҵанакуеит аҳазалтә хәыԥса Аԥсны иалҵуа ахархәара змаз аихеи рзы аамҭалатәи ахәқәа, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алеишәатә усԥҟа ашьақәырӷәӷәаразы ақәҵара аԥсахрақәа ралагалара, Аԥсны адәныҟатәи аполитикатә усбарҭеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрреи рыбжьара аконсультациақәа рымҩаԥгара алацәажәара. Арҭ зегьы аминистрцәа реилазаара ирыдыркылеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аҳәынҭқарра аганахьала ача ахәԥса, ачашыла аалыҵи ахылаԥшра рыҭаразы ақәҵара иахәаԥшырц азы аминистрцәа ирыдылгалеит. Лара илҳәеит ачаӡәҩцәа ргильдиа ахаҭарнакцәа ари азҵаара шьҭырхижьҭеи акыр шааҵуаз. Апрофильтә хеилак аилатәара шымҩаԥгаз, ацәажәарақәа рлыҵшәақәа рыла ача ахәԥса ҩ-мааҭк иацҵатәуп ҳәа ишазыԥхьаӡаз. Предельная цена на хлеб из муки высшего сорта будет составлять 30 рублей, а хлеб из муки второго сорта 28 рублей. Но сразу хочу сказать, что гильдия пекарей Абхазии всё-таки просит, значит, Министерство экономики и депутатский корпус о том, чтобы мы изменили порядок формирования и регулирования цен на хлеб и хлебобулочные изделия. Соответственно, на данном этапе мы всё-таки предлагаем пока установить предельный уровень цен и будем вместе с ними готовить предложение о том, какой процесс регулирования будет предложен в будущем. Аԥсны асоциалтә економика аҿиара аиндикативтә план ашьақәырӷәӷәара аплан дазааҭгылеит Кристина Озган. Араҟа лара хәҭа-хәҭала еиҭалҳәеит ахырхарҭақәа ртәы, дазааҭгылеит аулафахәы азҵаарагьы. Среднемесячная заработная плата планируется в размере 22 тысячи. Хочу сразу сказать, что целевой показатель достижения в 2024 году, значит, размера заработной платы, который мы предусматриваем в программе социально-экономического развития на 2022-2025 год, пока выдерживается. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит абиуџьет адкылараан ииашоу ацифрақәа адырбаларц. При подготовке бюджета внимательно посмотрите цифры. У нас есть реально заниженные цифры. Верните их туда, куда положено. Тогда и бюджет будет другой, и доходы будут другие. И доходы будут другие. Ведь никто не говорит: «Уменьшите наши расходы». Кто-нибудь говорит, Владимир Валерьевич? Нет, мы только наращиваем дефицит. Назовите мне одно ведомство, которое требует уменьшить расходы. Доходы. Вот этим надо заниматься. В том числе, которые реальные, но не обозначены. Уважаемые коллеги, договорились, работаем в этом ключе. Аиҳабыра реилатәараҿы ирыхәаԥшын иара убасгьы Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациаҿы иҭахаз Едуард Шьакаиеи Олег Бебиеи рҭаацәарақәа абиуџьет аҟынтәи миллионк-миллионк аԥара рызшәара. Аминистрцәа еицҿакны уи рыдыркылеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа аминистрцәа ирыдыркылахьаз ақәҵара аиҭакра алагаларазы ирыдигалеит. Уи иазырхан Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿы зыргылара иаҿу аҩны. 113 шықәса аусура аргыларатә ус, ашьақәыргыларатә усурақәа имҩаԥысон, аха 15 шықәса рзыҳәаны ақәҵара ирыдыркылаз, аминистрцәа реилазаара ақәҵара ирыдыркылаз, араатәи ауааԥсыра анхара-анҵыра змам иҿио ҳәа 10 рыҭан. 17 шықәса рзыҳәаны ақәҵара усҟантәи аминистрцәа реилазаара 17 шықәса рзыҳәаны фҩыкгьы рыҭан. Еидкыланы 26 уада, иара ареконструкциа ҳасабала иарбоуп 50 уада ҟаларц азыҳәаны ирыҭан. Уи ианамаданы, иаартны иҳәатәуп, араатәи ауааԥсыра иныркылеит иаанхаз. Аха 21 шықәса азыҳәаны уаатәи аиқәшаҳаҭра иҳамаз, СФТИ-и ҳареи аиқәшаҳаҭра иҳамаз, аус зуаз хҩык ирыҳҭоит ҳәа аиқәшаҳаҭра иҳамаз, уи еилаган, хымԥада, аӡәык, ҩыџьа рыдунеи рыԥсаххьеит, аха аӡәы Малиутин ҳәа зыжәла ыҟоу иреиҳау аусӡбарҭа иалҭеит. Ақәҵара ирыдыркылаз иреиҳау аусӡбарҭа ус аҳәоит, ииашамкәа ирыдыркылеит 16-17 шықәса аминистрцәа реилазаара иаԥыхзаат ҳәа, иахьа абри азҵаара ишақәыршәу иреиҳау аусҳәарҭа ишаҳәо ала, ҳара ицәыраҳгоит ари азҵаара. Аминистрцәа реилазаара реилатәараҿы ишьҭыхыз ақәҵарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит 30 шықәса Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара аибашьра аанкыларазы Шәачатәи аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩижьҭеи. 1993 шықәса рзы ари ашәҟәы рнапы аҵарҩит Аԥсны аԥыза-министр Сократ Џьынџьали Қырҭтәыла апарламент ахантәаҩы Вахтанг Гагуаӡеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Андреи Козыреви. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иалыргар акәын, жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа Аԥсныҟа иаар акәын, иара убас ООН-и Урыстәылеи алархәны аимак-мҽха кыдбаала аҭышәныртәаларазы аилацәажәарақәа ирылагатәын. Аха ақырҭуа гана хымца ааннамкылеит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа аан Аԥсны арбџьармчқәа аӡбамҭа рыдыркылеит аӷа инапы аҵаҟа иҟаз Аҟәа иажәларц азы. Аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра нап аркын цәыббрамза 16 рзы. Иара абри амза 27 рзы Аҟәа ахы иақәиҭтәын. Мышқәак ааҵуаны аԥсуа еибашьцәа Аԥсны адгьыл ҵакыра зегьы ахы иақәиҭыртәит. Аԥсны иаԥҵоуп Урыстәыла арратә операциа ҷыда аветеранцәа рхеилак. Уи напхгара азиуеит аоперациа ҷыда аветеран Дмитри Киут. Аоперациа ҷыда Урыстәыла зегьтәи ахеилак аинструкторцәеи иара убас Аԥснытәи аветеранцәеи раԥхьаӡа акәны арезервистцәа аҽазыҟаҵарақәа рзымҩаԥыргеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу рыбжьара иҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәагьы. Аиԥш зеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа иааиԥмырҟьаӡакәа ҳаԥхьаҟа рмҩаԥгара иацҵахоит. Аполигон аҿы имҩаԥаҳгоит аҽазыҟаҵарақәа, даара ҳгәы рсҭы иаҳшьҭызхша аусқәа ҳбеит. Ҳаҷкәынцәа, акьуы ҷкәын раԥхьа днагыланы Донбасс еибашьуаз аҷкәынцәа иман гәыԥҩык дааит ҳазыҟаҵаразы. Ҳаҷкәынцәа еизаҳгаз арезервистцәа иддырбаз рацәоуп. Ажәытә иааз аибашьра акәымкәа, уажәы ҽеибашьроуп зынӡа иҟоу, реиԥшымра ирацәоуп, ирҿаҳҵааз рацәоуп, иаҳбаз рацәоуп, иҿыцу аҭагылазаашьақәоу, даара угәы ҟанаҵартә аҭагылазаашьа ҟаҵан аполигон аҿы, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит аҷкәынцәа. Уахьынтә иааны абра аԥсуаа ҳҵеицәа ак дҳарбап, ак дҳарҵап, аԥхьаатәи аԥеиԥш Иҟало ҳаздырӡом, аҭагылазаашьа ихьанҭоуп, иуадаҩуп, иааҳакәыршаны аҭынчра Анцәа иҟаиҵааит, аха аибашьра анаалак ҳазыхианы ҳаҟазароуп, ҳаҷкәынцәа азыҟаҵазароуп, убри аҟынтәи аҷкәынцәа изыҟарҵозгьы даара ргәы шьҭнахит, иӷәӷәаны ргәы ҟанаҵеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит аџьабаа ҳадызбалаз иааны иахьа абра иҳалагылаз ҳашьцәа. Афотоцәыргақәҵа «Аԥсны аԥхын 1993 шықәса уаҵәы иҟан аиааира» захьӡу аатит ацәыргақәҵатә зал хадаҟны. Аҭыхымҭақәа равтор Виачеслав Чрыкба усҟантәи аамҭазы мраҭашәаратәи Европа атәылақәа рҿы Аԥсны азин мчы змоу хаҭарнакс дыҟан. Афотоҭыхымҭақәа ҟаҵан 1993 шықәса ԥхынгәымзи нанҳәамзи рзы, Аԥсны арбџьармчқәа аиааира ианазааигәахоз алагамҭаз. Аҭыхымҭақәа еилыкка иаадырԥшуеит усҟантәи аамҭазы ауаа ргәалаҟазаара зеиԥшраз, аиааира агәра шыргоз. Ацәыргақәҵахь инагоуп 90 ҭыхымҭа. 30 шықәса аиааира иадҳәало амш аусмҩаԥгатәқәа даара ирацәаны имҩаԥысуеит. Иҭырхуеит афильмқәа, иҟарҵоит ацәыргақәҵақәа, иҭыҵуеит ашәҟәқәа. Аха зегь раԥхьаӡа игылоу, зегь раԥхьаӡа аинтерес змоу, аҭоурых азы иаанхо, ҳәарада, уи архивтә кадрқәа роуп. Иахьа араҟа ижәбо афотосахьақәа рцәыргақәҵа еиҿикааит еицырдыруа аҵарауаҩ, раԥхьаӡа акәны иӡыргоуп дара ахәаԥшҩы изы, Виачеслав Чирикба еиҿикааз ацәыргақәҵоуп. Абзиара шәыма, саҩызцәа, всех приветствую. Тема сегодняшней выставки — это Гудаута и Гагра в июле и августе 1993 года, накануне Великой Победы. Так как я их зафиксировал, увидел своими глазами и зафиксировал на любительскую камеру накануне финальной победы за Сухум и в итоге победы Абхазии в этой войне. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Ҽынла ақәа леиуеит, адын мацәыс ҟалоит, акыр ҵх леир алшоит. Уахынлазы 34, ҽынла 22-27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.